Lamsugulu korokna haina hai khorang the voice channel lo norong ni buskang khorok nei naithok takuk cherai kaham borok nang khaklai cherai borok ro naithok ke tonglai thunglai do tongkha tam khai tongkhari nugui atom sang borok no kok sungna musungoi norong ni buskang mangpli mati saka belai no kok dai sai tongo nakardi tamni ke chini battery belai khana kurei ranai tong battery ingke phayong nini mung tamong kha puila sai khana lukurok nai tong Bishonat riang nini ke Horonjori yang nung podo porekha Podeyo parawol school thangjak da aro ojang chin paro pore na bo para role achu suno phaisala oro bere na payment de o para boro nini kami boro bajilao nini ke oron thum para mona na ingke nung khetu de porekha school rogo hostel tong pore ja bo hostel lo tong porekha Luibar English medium bo jaga bo sontang digi sonta ingka tabu khe tauni bagi nini pora chokra choi tongkha thagi thangka rang puisa korin bagi pora bial ni bagai ingke norok rengsreng nogo taisa thangna da musuk porana da musuk pore na musung ni nama babu sungtu da tongkho tong tamorok khlai tong norok tabu o kami tong mani haino tong ata porna belai musung na norok bui he town rok berana da musung ha hati rok do nudonuk bazar do nukha no boro bo bazar bo hati o thang Pidu bazar seido bazar saida norok mas saima kana bole tal kaisawo salo waibsuk ba talo waibsuk tirok tuku sapta waibsuk tirok tuku chungde tukus pas sis hat sapta o salbrum do tui tuku boro tuku thangma tuku yang kadi tui gobang do tong tui sawo tong tui sawn ma tuku na huda hakchal kecal ya gandar sing hingkangke mai rok ke salo waibsuk rok ma chalai tong sal white han chau salo wai thang no chaw ingge sawo rok song ama sung ni nama song ni le sawo song mai mi rok ache ni na chei ni ma pha tong de kre kari kha ni na chai ma ke khorobsu a chai khorobsu charjana charjona ingke tini ke norok tabo oron do tong salbrom nung oron tongo tai oron do tong sinai dona tona tai thanglaya ingke norok oroni kutungna do musung oro to lumphla saplaung khangke bithi barai koroi malkhung gari bo koroi hospital sakham naijangna bo koroi heda ingke lumphla sapla ro tudo lumkha ha khimarok do manjak bahok do dera ande jora waisa waisi do apurke bahike ham bithi barai rok chana do musung chana muchu bithi sakham no hospital ro su sogoi thangslabi daman thangslau maya salman bagi thangmaya na rang puisa bo koroi ingke norok oroni kami rok sena do musung musung na ingke lokoro go sungmong siteng asa kok sanani jora koi khachini belai khani battery tharmani bagai borok oroni kami bo sena musung jago jora hangke imang samang wana o sena da sia da bai confusion ongta confusion ke nai tongdi asa kok salia joya kare khorang the voice channel